Kum 2000 le kum 20 kumpi kum khat chung Zion tipil Khrihfabu kan cawlcanghnak le rian kan ṭuannak ah siseh, a liam ciami kum le caan Khrihfabu tuanbia ah Khrihfabu ah thlarau lei kap in nulepa dirhmun in thla kan campiaktu le Pathian ram kauhnak caah Pathian rian thiang ah pumpeknak ah thuk bik le sang bik in aa pe ko tiah Khrihfabu pi nih kan thimmi kum 2000 le kum 20 Father of the Year caah kan thimmi kan pa upatnak kan peknak caan a si lai. Kum 2000 le kum 20 Father of the Year caah kan thimmi kan pa cu Awtu sang in Pu Ri Thang a si tiah ka hmun te hin hun thanh kan duh. Upatnak roca te kan pek lai i cu upatnak roca kan pek dingmi te cu kan zapi te theihnak ding caah hika hmun te hin ka hun rel ta lai. Zion Baptist Church Hakha Chin State Myanmar upat peknak roca Pu Ri Thang nangmah cu Zion Tipil Khrihfabu nih kum 2000 le kum 20 le kum 20 kum zohchunh awk tlak hringtu pa Father of the Year 2020 caah na rianṭuannak le na cawlcanghnak zoh in thim na si. Cucaah nihin kum 2000 le kum 20 le kum khat June ni 20 hringtu pa ni ah Khrihfabu nih hi upat peknak roca kan in pek. Nihin tiang Pathian mithmai zoh in kan Khrihfabu chungah chiatnak le ṭhatnak, sang le veng pumhnak le a herhmi cawlcanghnak dangdang ah zohchunh awk tlak in na um bantukin hmailei zongah kan biakmi Pathian nih lam in hruai sehlaw a ram kauhnak le a sunparnak caah in hmang chin ko seh. Khrihfabu aiawh in Pu Tei Hmung Sang President, Reverend Joel Nawl Cung Lian Senior Pastor, Reverend Ni Cung Thang Secretary, kum 2000 le kum 21 June thla ni 20 hi upat peknak roca te cohlang dingah le upat peknak laksawng te cohlang dingah Awtu sang in kan pa Pu Ri Thang Bawi Khrih min kan in sawm. Cun hika hmun a phak hnu ah biatawi chimnak zong ngei te lai. Laksawng petu dingah kan senior pastor Bawi Khrih min kan sawm. Tuchun tucaan hika hin ka vung dir ti ah chim ka duhmi tete a um. Cucu a pakhatnak ah hi kutdong hna hi phu khat ah an um, bu khat an si. Hi mi hna nih hi anmah le sining cio kha an ngei. Cu an ngeihmi lakah cun hi pa nih hin keimah hi nanmah lakah ka pum a ngan bik, keimah ka ṭhawng bik tiah a ti. A bia chim a dih hlan ah hi pa a vung dir. Kei hi nanmah lakah santlai bikmi pa ka si. Mi nih an hngal lomi hngalhternak ding caah chim a si tiah keimah an ka hman i khika le khi Hakha thar khika khi Chin Usi ka le khi RCM biakinn ti khi chim an duh tiah keimah an ka fial i keimah lawnglawng an ka hman a ti cuahmah lio pi ah hin hi pa hi a vung dir ve i nanmah lakah keimah ka sang bik keimah hmumi nan hmu lo keimah phanmi nan phan kho lo a hei ti ve i cu lio ah cu hi pa hin a vung dir ve hawi hi pa nih cun vawlei mi vialte nih an sungluitermi vawlei hi aman a har bik kan timi si cu aho si hmanh nih thian duh lo keimah si lawng te thian duh caah keimah hi zumh awk tlak ka si nanmah nan mi fel ka si aa ti ve a bia dih cangka te hi pa hi a vung dir ve i keimah ka u le nan chimmi vialte a ṭha dih a si nain a ti biapi ngai a simi Van le vawlei a sertu, minung vialte a kan sertu, kan Pa kan Pathian sinah biachim kan duh tiah thla kan cam tiah keimah cu Pathian he nai tein an ka chiah i. nanmah vialte cu ka hnu le nan um dih tiah a ti hna. Hi bu hna hi an bia chim i zo ti ah aho hi dah Father of the Year pe awk a ṭha timi khua an ruah ti ah hin an zapi te an chim hman dih an zapi tein laksawng pe a tlak timi kha an hung a bia an chah. A pahnihnak Zion Khrihfabu hi inn ah thong in kan um lio ah mi thong tampi kan si lio ah hin nihin tiang hmun khat ah kan thu kan dir khawhnak hi hruaitu ṭha kan ngei hna caah a si. Mi vialte hruaitu ṭha si awk a ṭha lo. Cun mi vialte nih Pathian kan thangṭhat khawh hna ding caah keyboard a tumtu pa kan ngei. Hi na tum lo si ahcun hla sa khawh zong a si lo. Amah um lo tiah nangmah hi amah ṭhutnak va ṭhu, nangmah va tum ti awk a ṭha lo, a thiammi kan um lo. Cu pinah cun ni kan hmumi pangpar hna hi Keimah zong ka tuah thiam ve ko. Kut ka nge ko ti a ṭha lo. Zawdawh tein rem tein a chia khomi an um. Cucu anmah talent kha a ra si i nini zong ah hin cu lawng si lo hi ṭhutdan te hna hi amah le a sining tein chiah awk ah hin lungsau te thingfual tein an vung chia cu a ding khawh ning le zoh a ṭhat ning he a nuam. Mah hna zong cu ka vung chimmi vialte sinah khan aho hi dah Fathers of the Day, Fathers of the Year ah hin thluachuah laksawng hmuh a si timi hi ruah ti ah an zapi te kha ahohmanh khi thiam hlei a um lo anmah le an sining talent cio nih kha hmuh awk aa tlak timi kha vung chim ka duh. A pathum na ahcun Cu bantuk si lo ah hika rammi vialte hna nih hin kan hngalh ka duhmi cu kan kut ti kan vung dir te ti ahcun a niamnak, a sangnak, a hmenak ti an um dih. Sihmanhsehlaw hi vialte hi Pathian hmaika ah vawlei ah vung pawh dih ti ahcun thleidannak um ti lo. A ngan dua um ti lo, a sau dua um ti lo. Pathian hmaika ahcun ruang tein an um hna. Cucu lamkaltu a ngan pahra 34 ah hin Pathian nih mi vialte hi thleidannak nge loin aa ruang tein a zoh hna a ti. A mung naw ṭhan i lamkaltu ngan hle sarih a me 28 ah 28 ahcun Minung cu a ti, amah Pathian chungah kan nung, Pathian chungah kan cawl kan cang, amah cungah amah chungah khua kan sa. Cucaah cu ni ni ah hin mi vialte kanmah kan Khrihfabu sungah kan zapi tein Father of the Year laksawng hi a hman a hmu awk tak lawng te kan si dih. Ahohmah keimah hi ti ka vung dir ti ah hin a hlei a hluang i si deuhnak ka ngei lo. Cucaah cu nihin keimah ka vung dir ti ah hin kan zapi kan hmuh hngami kha kan zapi aiawh in keimah ka vung dir hi a si. Kan pastor hna le kan Khrihfa hna nih hi bantuk thil an tuah i hi bantuk an vung tuah ti ah hin a cohlantu vialte kan i lawmnak a si i Zion Khrihfabu kan zapi in thluachuah kan hmuhnak si sehlaw sunparnak le upatnak vialte hi kan Pathian nih co dih ko seh. Amen.